Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireninso nonsenu pa programu yathu yati Yankhuleni Ambuye. Lero Lachiwiri, Mulungu wa 25 pa nyengo ya chaka. Mawu athu alero tikupitiriza mawu oyamba kuwerenga m'buku la Ezara. Ndipo lero tikuwerenga Ezara mutu wa 6 kuyambira ndime ya 7 mpaka 8 ndinso 12 ndinso 14 to 20. Ameni akutiwerengera mawu oyamba ndi Mai Melania Mkandawire a Our Lady of Consolata Choir kuchokera ku St. Kizito Parish Chigoneka mu Archdiocese ya Lilongwe. Muthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera mutu wa 8 kuyambira verse 19 kulekezera pa 21. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Martin Kavisu a chipani cha St. Patrick's Missionary Society kuchokera ku St. Kizito Parish Chigoneka mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a m'buku la Ezara. Ezara mutu 6 ndime ya 7 mpaka 8. Kudzanso ndime ya 12b, kudzanso ndime ya 14 mpaka 20. Pa masiku amenewo Dariyasi adati, ntchito iyi yomanga nyumba ya Mulungu muyileke. Mulekeni mbwanamkubwa wa dera la Yuda ndiponso atsogoleri akumeneko kuti amangenso nyumba ya Mulunguyo pamalo pake ndithu. Kuwonjezera pamenepo ndikupanga lamulo lonena za mmene mudzachitire atsogoleri a Yudawo zothandiza pomanganso nyumbayo. Anthuwo muwalipire msanga kuchokera m'thumba lachifumu, kuchotsa pa misonkho wa dera la patsidya ya pa Yufileti. Ine Dariyasi ndikuyika lamuloli, aliyense alitsate mosamala kwambiri. Ndipo akulu a Yuda apitise m'tsogolo ntchito yomanga ija. Iwo ankalimbikitsidwa ndi aneneri aja Hagai ndi Zekariya mwana wa Ido. Adamaliza ntchito yawo yomanga nyumba monga momwe Mulungu wa Israeli adalamulira. Ndipo potsata lamulo la Kirusi, la Dariyasi ndi la Alita Kiselekesi, mfumu ya ku Persia, nyumbayo adayimaliza kumanga pa tsiku lachitatu mwezi wa Adara, chaka chachisanu ndi chimodzi cha ulamuliro wa mfumu Dariyasi. Tsono Aisraeli, ndiye kuti ansembe, Alevi ndi anthu ena onse amene anali atabwerako ku ukapolo, adachita chikondwerero chakupereka nyumba ya Mulungu mwachimwemwe. Pochita mwambo umenewo, anthuwo adapereka nsembe za ng'ombe zamphongo 100, nkhosa zamphongo 200, ana ankhosa 400. Adaperekanso atonde 12 ngati nsembe yopepesera uchimo wa anthu onse, potsata chiwerengero cha mafuko a Israeli. Choncho adawakhazika ansembe ndi Alevi pa ntchito zawo zotumikira Mulungu ku Yerusalemu, monga momwe zidalembedwera m'buku la Mose. Pa tsiku la 14 la mwezi woyamba,
obwerako ku kapolo aja adachita Pasaka. Ansembe ndi Alevi anali atadziyeretsa, tsono onsewo anali oyeradi. Choncho adapha mwana wankhosa wa Pasaka, kuphera onse amene adatuluka ku kapolo, ansembe anzawo ndi eni akewo. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amthenga woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo amayi ake ndi abale ake a Yesu adabwera ku nyumbako, koma chifukwa cha kuchuluka kwa anthu adalepera kufika pamene panali iyepo. Tsono munthu wina adauza Yesu kuti, amayi anu ndi abale anu ali panjapa akufuna kukuonani. Koma Yesu adati, inetu amayi anga ndi abale anga ndi anthu amene amamva mawu a Mulungu ndikumachitadi zimene mawuwo akunena. Mtenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Lero mtenga wabwino tikumva Yesu akupitiriza kuitana ndi kupanga challenge omvesera ake kuti akamvesera mawu a Mulungu ayenera kumachitadi zimene mawuwo akunena. Dzulo tinamva akunena kuti tikale ngati nyale. Mkristu chikristo chake chiyenera kuoneka pa zochita zake ndi moyo wake omwe. Ndipo lero Yesu akutengera a step further kuti zimene timamva mawu a Mulungu akutiuza tiyenera kuzipanga practice kapena kuzichita. Lero tikuona amayi ake a Yesu ndi abale ake abwera kumene Ambuye Yesu analili, koma chifukwa cha kuchulukana kwa anthu adalepera kufika pamene analili. Ndipo munthu wina adauza Yesu kuti amayi anu ndi abale anu ali panjapa akufuna kukuonani. Ndipo Yesu anayankha motani kuti abale anga, amayi anga ndi omwe amamva mawu a Mulungu ndikumachita zimene mawuwo akunena. Tsono Yesu afuna kutiphunzitsa chani tsiku ya lero? Pona momwe zinalili, Yesu anatengera mpata kapena mwayi aphunzitse ophunzira ake komanso aliyense kuti chimene chimalumikitsa anthu ndi Mulungu ngati banja ndi chani? Akuti ndikumvetsera mawu a Mulungu ndikumatsata zimene mawuwo akunena. Listening to the word of God, and that is not enough. You listen to the word of God and put it into practice. You qualify to be a brother. You qualify to be a sister. You qualify to be a parent of Jesus. You qualify to be a family member of Jesus. In the Timothy, blood is thicker than water. Yes, blood unites family members. Yes, at one level. But at another level, the level of the heart, mtima, timakala brothers and sisters, parents, chifukwa cha chikondi chimene chimatilumikitsa pamodzi tikamakondana, we transcend the level of blood. Tikumbukire kuti pamene
Ambuye Yesu ananena izi. Kumbuyoko taona amayi ake, amayi Maria, akutengedwa ngati chisanzo cholondola cha amene amamvera ndi kuchita kufuna kwa Mulungu. Kumbukirani tikamawerenga mtenga wa Luka mutu 1 ndime ya 38 pa Annunciation paja, amayi Maria anafomera kuchita kufuna kwa Mulungu. Ndipo tikamawerenga mtenga wa Luka mutu 1 ndime ya 45 pamene amayi Maria anaendera Elizabeth, anavomerezedwa ngati amene amakulupirira kuti malonjezo a Mulungu azakwanirizidwa. Pamene kunabadwa Ambuye Yesu, tikamawerenga mtenga wa Luka mutu 2 ndime ya 19 pamene kunabadwa Ambuye Yesu, azibusa aja atapita kukaona kamwana Yesu, zimene ananena ndi kulalika, timamva kuti amayi Maria atazimva anazisungira mtima mwake ndi kuzilingalira. Zonsezi zikuzonyeza kuti amayi Maria anali obedient to the word of God. So pano sindiye kuti Ambuye Yesu akumutaya ngati amayi awo, koma afuna kutiphunzitsa tonse kuti we cannot be members of the family of God if we don't obey what God asks us through His word, which we listen to or which we read on daily basis. Kumawerenga makamaka mwezi wa Bible uno ndi masiku onse, every time we read the word of God, every time we listen to the word of God, we should allow that word to challenge us and transform us, and we should allow ourselves to do what that word of God asks us to do. In the tikuitanidwa kapena, we are members of one family by the virtue of our baptism. We are close to one another by the bond we share. The love of Christ unites us. Ndipo Ambuye Yesu akutitana kuti although we should not replace the obedience to the word of God and doing His will, this is what makes us the children of the Father of Jesus, brothers and sisters to each other. Koma taona ni zimene makonda kuchitika kawiri. Mapezeka kuti pakati pa ife, ngakale ndife abale Ambuye Yesu, timayesetsa kumva mawu a Mulungu ndi kuchita zimene amatiphunzitsa, koma pena ndi pena kumapezeka kuti pakati pathu we segregate each other tribally. Tribalism, favoritism, and all the injustices and evils which ife ngati a Kristu timakhala ndife oyamba kumapanga perpetrate. Lero Ambuye Yesu akutipanga challenge. Ngati timamva mawu ake, mawu amenewo tiyenera kuwasata, ndipo tikawasata tichita zimene mawuwo akunena, ndiye tizichita zolongosoka. Tipembe Ambuye Yesu atithandize kutsekula makamaka makutu a mitima yathu, tikamva mawu ake tizichita zimene mawuwo akutiuza. Tipembe makamaka kudzera mwa uneneri wa amayi Maria, amayi athu amene ali chisanzo cholondola kwa amene ali obedient to the will of God, kuti nafenso tisate chisanzo chokomacho. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.